Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Angni bimingkon Portis M Sangma, da·o koborrangko knae ra·na. Skanggipa kobor, the Ministry of Jal Shakti-rang 169 crore-ni tangka paisarangko Meghalaya-na Jal Jeevan Mission-ko implement ka·china gita release ka·ataha. Jal Shakti Ministry-ni gita total 678.39 crore-ni tangka paisarangko Meghalaya a·dokna chammanaha ine mingara Monggolbar salni bako uamang parakataha. Uamangni aganani gitade 169.60 crore-ni tangka paisarangko release ka·atengkua. Jal Jeevan Mission-ni gita Meghalaya a·dokni je chammatgipanikon 93 percent-ni gitade chi pipe tarina gita jakkalgen aro 5 percent-ni gitara ua chi pipe tarianina support ka·anina jakkalgen aro 2 percent-rangni gitara chini quality-ko nirokanina jakkalangskagen ine mingba aganaha. April-ni 2021 bilsiona 97,000 Meghalaya a·doko songdongenggipa songadamrangni nokrangona pipe-rangko connect ka·manaha. Ia bilsi 2021-o ba bon·achi barade 338,903 nokdangrangona pipe-rangko connect ka·na ka·dongenga ine mingba Meghalaya sorkari parakataniko dakatskaha. Minggipin kobor, lockdown aro Covid sabisini a·sel bang·a neng·nikanirangko man·enggiparang Mizoram a·dokni town jilarango ong·enga. Town jilarango dongenggiparang bang·a lockdown-ni a·sel neng·nikanirangko man·beengaha. Tangka paisarang komiengaha, cha·ani ringanirang dongjaengjok brena gitaba. Orake uni bidingon Saipam inggipa songoni manderang uamangni dukko mikchiko ninapjaha. Una uamang a·brirangchi re·angaha, buring bolgrimrangniko, me·su samjakrangko buringniko sandiaha. Orake uamang songona re·bapilemingde town jilarangchina garirango ua me·su samjakrangko ra·angemingde uamangna sualaniko dakangaha ine mingba koboro parakataha. Minggipin kobor, Para Singh jean Arunachal Pradesh-ni MLA Ninong Ering-ni kosako racist ong·emingara comment ka·ahachim. Uni bidingo uko Ludhiana-oniko uko Punjab Police-rang rim·aha, da·ode uko Agartala-ona ba Arunachal Pradesh-ona rimbana gita formalities-rangko kam ka·enga. Uani ja·mano da·o piltai sakgni manderang ba YouTuber-rang bilongen dal·giminrangsa ong·a. Uamang YouTuber-rang ua MLA-kon piltai chonniktaiaha aro racist ong·e comment ka·taiaha. Ua YouTube channel-ni bimingrangara GTX Prit ine mingminga aro saksagipani channel-ko 420 Gaming ine minga. Uamang sakgnian Arunachal Pradesh-ni MLA Ninong Ering-ko racist ong·e comment ka·taiaha, Chinese dakesa nikaia mandean ine mingara ong·ai ong·jai dake intaiaha. Uani bidingoba da·ode MLA uamang sakgnini kakketgipa bimingrangko sandianiko dakenga. Uamangni bimingko kakketgipako man·ahon uamangni kosakoba Arunachal Pradesh Crime Branch-rangni office-ona re·angeming complain ka·gen aro uamangni kosakoba rakken sastiko ba action-ko ra·gen ine mingba ua parakataniko dakataha. Minggipin kobor, India a·songko gnigipa changna Covid sabisichi sinjetaniko man·engon India a·songo May 25 tarik Monggolbar salona sak 513 doctor-rang India a·songo siaha inenba India-ni Medical Association-rang serikaniko parakataha. Da·alona Delhi-o sak 103 doctor-rang siaha, Bihar-o 96, Uttar Pradesh-o 41, Rajasthan-o 39, Andhra Pradesh-o sak 29, Telangana-o 29, Jharkhand-o 29, Assam-o sak 6, Tripura-o sakgni. Orake da·alona gimik gimang doctor-rang sak 513 ong·engaha. India a·songo gnigipa changna one second wave-ni somoio doctor-rangni sia ine mingba koboro parakataha. Me·ja bilsi first wave-ode sak 756-san siangaiachim, indiba da·ode April ja·on ba May ja·an bon·kuja unon indita ong·engaha ine mingba koboro parakataha. Minggipin kobor, Olympic-o changgnina kingking medalist ba medal man·gipa Sushil Kumar, jean an·tangni wrestler skako so·otgipa, uni ripeng sakbrikoba police-rang da·si walni bako rim·aha ine mingba koboro parakataha. Sushil Kumarara me·ja re·anggipa jao Sagar Dhankarko so·otaha. Ua saksan so·otjaha, ugode uni ripengrang baksa ua so·otaha ine mingba koboro parakataha. Uni ripeng sakbriara Kala Asauda aro Niraj Bawana gang-ni member-rang ong·a ine mingba koboro. koboro parakataha. Uamangko da·ode rim·jok investigate ka·enga. Da·ode uamang bail-koba man·jawa aro indake jail-o dongna gita nanggen inemingba koboro parakataha. Attamni koborangde matchotaha, nisoanina mairongpile mitela.